Nyob zoo txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yuav hais cov lus uas tus Tswv yuav kom kuv hais rau cov pawg ntseeg lub npe hu tias Protestant, yog cov ntseeg tias a cas. Cov lus no tus Tswv yuav kom kuv hais os, ces kuv hais os tsis yog yuav yuam kom nej ntseeg, yuav yuam kom nej los mloog. Yog tias leej twg qhib tau no ces cov lus no yog rau leej twg mloog os, kuv yuav muab tso nyob hauv YouTube. Tsis paub tias thaum twg mam li ua tau los mus tso rau hauv, ces tam sim no kuv yuav hais cov lus uas tus Tswv Yexus yuav kom kuv hais rau nej, kom nej txhua tus ntseeg rov qab xyuas txog lo lus hais tias nej yeej hais tias mus pe hawm Vajtswv. Lo lus hais tias mus pe hawm Vajtswv no kom nej rov qab muab xyuas, nej yeej hais tau zoo kawg thiab mas seb nej mus pem nej puas pe thiab nej puas hawm Vajtswv tiag li qhov nej hais li sawv daws hnov no xwb mas. Ces lo lus no ib tuaj ces tus Tswv kom hais tias kom nej rov qab xyuas lo lus nej hais tias pe hawm Vajtswv. Mas tus Tswv muab kuv kom kuv ntsia mas kom kuv hais thiab os, kom kuv pom thiab kom kuv hais rau nej thiab os, mas tus Tswv ua tias nej yeej hais li ntawd, kuv kuj tsis tau mus ntau ntau lub tuam tsev uas a cas os, Protestant os, tiam sis kuv tsuas mus cov ze ze li ntawm uas kuv mus tau no xwb os mas. Kuv tsis paub tias nyob lwm qhov zoo cas na, cov lus no mas tsis yog hais rau txhua tus neeg thiab txhua lub tuam tsev na, hais rau ib txhia neeg thiab ib txhia tuam tsev xwb os. Rau qhov tias tus Tswv nws hlub peb txhua leej txhua tus os, tus Tswv tsis xav pub kom uas nws cov yaj yuam kev thiab poob zoo rau qhov twg li. Tus Tswv siv kuv lub qhov ncauj no los hais, nim no nej tus uas xav mloog los ho cuab pob ntseg los mloog ho, tus uas xav muab coj mus xav los kav tsij khaws coj mus xav. Tsis yog tias xav tib pliag xwb os, kom nej yuav tsum muab ua hnub ua hmo xav, ua hli xav, ua xyoo ua niaj ua xyoo xav na. Cov lus no mas hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias tsis yog kuv lub tswv yim os, tsis yog kuv tus kheej hais os, cov lus no yog Tswv Yexus kom kuv hais os, los ntawm nws tus ntsuj plig hluav taws los kom kuv hais ces kuv hais rau nej txhua leej txhua tus na. Es yam no tsis yuam kom nej ntseeg, tsis yuam kom uas nej mloog os. Hais tias yog hnub twg tus neeg twg nws qhib tau tshooj YouTube no ces cov lus no tej zaum yuav yog hais rau nws thiab. Ho yog tus tias nws yeej tsis los qhib tsis los mloog ces tej zaum yeej yog tsis yog rau nws. Ces kuv hais no rau nej txhua leej txhua tus hais tias peb cov ntseeg muaj lub npe hais tias ntseeg a cas lossis lus Fab Kis tias yog Protestant no yom. Tus Tswv kom kuv hais rau nej hais tias nej txhua yam nej yeej ua tau, yeej muaj qhov zoo nyob hauv nej yeej muaj, tsis mom nej txheej tsis mom dab tsi tiam sis mas tus Tswv xav qhia ntxiv rau nej hais tias yog lo lus nej hais tias nej mus pe hawm Vajtswv no mas nej yuav tsum mus txog, nej yuav tsum tau muaj qhov ib nyuag pe hawm nej tus Tswv tiag tiag, mas nej mam hais. Yog tias nej hais nej tsis ua no ces nej txhob hais. Ho pom hais tias uas nej yeej tsis kam pe, kis caug pe ntawm ib tug neeg hauv lub ntiaj teb no li lawm, txawm yog ua tshoob ua kos los sawv daws yeej xuas nyiaj muas lub pe, tsis pe tsuav tsis pe ces xuas nyiaj muas yeej muas tau thiab. Tiam sis mas tus Tswv hais tias yog tias nej yeej tsis pe neeg, nej tsis pe tus Tswv ces nej txhob hais tias lub hais tias mus pe hawm Vajtswv yom. Nej hais tias mus hu nkauj qhuas Vajtswv lossis mus thov Vajtswv no xwb ces tau lawm na. Kom rov qab xyuas lo lus no me ntsis. Thiab es cov neeg uas lawv nyuam qhuav los uas ntseeg tus Tswv yom, cov coob coob uas lawv los ntseeg tus Tswv tej tug mas lawv muaj kev nyuaj siab, lawv tws kev lawv los ntseeg Vajtswv yom, ces lawv los txog tsis ntev tsis ntau yom. Nej muab tej tug thawj coj rau lawv ua ces lawv twb tsis tau zoo, lawv twb tsis tau paub, lawv twb tsis tau, nej tsis tau qhia kom lawv, tsis tau qhia tias kom sawv daws nrhiav tus Tswv thiab, nrhiav tus Tswv thiab xyaum coj tus Tswv cov lus qhia yom, tus Tswv Yexus cov lus qhia, thiab Tswv Yexus txoj kev hlub thiab txoj cai thiab qhov uas nws hais tias nws yuav pub rau peb yom, yog kom tau tus ntsuj plig hluav taws yom, tiam sis qhov no sawv daws tsis nco qab los yog ua cas tsis paub. Ces cov neeg lawv los txog ntua tsis ntev tsis ntau ces peb muab thawj coj, muab dej num, muab lub npe yog yuav hu li cas los muaj tas, kuv tsis paub, nej kuj tis ntau lub npe yom, rau cov uas lawv nyuam qhuav los nkag kiag uas lawv muaj mob muaj teeb meem hauv lawv tus kheej thiab lawv twb tsis tau paub tias yuav ua cas tiag yom. Ces tes dej num uas tus Tswv yuav kom nej qhia rau cov neeg ntawd ua mas yog kom lawv txawj nrhiav tus Tswv thiab coj tus Tswv lo lus kom tau nyob hauv lawv lub neej. Qhov no tsis tau ua ces nej twb muab cov hauj lwm no ntau rau lawv ua, ces lawv cia yog los tus thawj ub tus thawj no los tus niam tsev ub tus niam tsev no nyob ntawm cov npe nej tis os, mas ib txhia lawv tsis yuam kev na. Cov lus no mas tsis yog hais rau txhua tus os, ib txhia lawv tsis yuam kev os. Lawv ua tswv ntuj tes dej num los lawv yeej ua nrhiav paub tus Tswv zuj zus os. Ho ib txhia na, yog hais rau ib txhia cov uas cia li los tau cia yog tus thawj ub tus thawj no ces cia li zoo siab thiab txaus siab rau qhov ntawd na, ces tsis nrhiav tus Tswv li lawm na. Ces tsuav yog yus tau lub npe ntawd ces zoo zoo siab yuav lub npe ntawd li lawm xwb, tsis nrhiav paub tshem tej yam uas yuav tau tshem nyob hauv lub plawv uas tsis zoo, tej yam nroj tuaj fab fab nyob hauv yus lub plawv, tej yam nroj noj tuag, tej yam nroj uas ntawd nyob hauv yus lub plawv, tsis nroj dob tej ntawd pov tseg na. Ces cia li zoo zoo siab hais tias cas yus nyob hauv yus cuab kwv tij yus twb tsis yog ib tug dab tsi li yom, yus twb tsis yog ib tug thawj coj ntawm pab kwv tij los yus twb tsis yog dab tsi, cas yus los ntseeg Vajtswv xwb yus tau ua thawj, yus tau tus thawj ub thawj no, tsis yog hais rau txhua tus. Cov uas nej ua thawj es nej yeej paub nej qhov kev ua thawj thiab nej yeej paub ntshai tus Tswv ces tsis yog hais rau nej na. Hais rau ib txhia uas lawv los mus ua thawj ces lawv cia li zoo zoo siab yom. Ces lawv cia li ua thawj ces lawv cia li siv li lawv lub tswv yim ua thawj. Ces lawv tsis nco qab hais tias qhov lawv los ua hauj lwm ntawd mas yog los mus xyaum lawv tus Tswv Yexus qab, los xyaum lawv tus Tswv Yexus qab na. Tus Tswv Yexus nws yeej ntshai peb tsis paub kiag. Nws yeej kom ua, nws yeej ua qhov ntxuav cov thwj tim ko taw, nws yeej ua qhov tias faib ncuav mov rau lawv noj txhua tus. Tus Tswv nws hais tias kom peb sib hlub os. Tus Tswv nws hais kom peb tso tej yam uas tsis zoo nyob hauv peb lub plawv lub tswv yim pov tseg os. Ces zoo nkaus li ib co cia li txaus txaus siab rau qhov no lawm. Kuv tsis yog hais tias yuav hais txog nej zog hais tias uas kom nej tsis txhob ua tus thawj niam tsev, tus thawj txiv tsev, tus thawj txwj laug, tus ub tus no. Nej ua na, nej kav tsij ua tiam sis nej nco ntsoov hais tias nej muaj ib tug thawj ntawm nej os. Tus thawj ntawm nej mas yog Tswv Yexus na. Tus thawj ntawm nej yog Tswv Yexus, kom nej ua txhua yam los nej ua kom tus Tswv tau ntsej muag. Nej tsis txhob hais tias nej ua es luag npuaj teg rau nej lossis luag hais lus zoo rau nej ces nej cia li txaus txaus siab ces nej tsis nco qab hais tias tus Tswv, qhov kuv ua no yog koj kom kuv ua, qhov es lawv npuaj teg no yog koj kom, yog lawv npuaj teg rau koj. Txhua yam no na ces peb txaus siab rau qhov uas sawv daws hais lus zoo rau peb thiab npuaj teg rau peb, tiam sis peb cia tsis nco qab tias qhov ntawd yog tus Tswv tug tus Tswv qhov na. Ces kuv xav tus Tswv kom kuv hais me ntsis tias rau sawv daws yam zoo na nyob txhua pawg ntseeg os. Txhua pawg ntseeg mas yam zoo yeej muaj os, yam uas tsis tau zoo los yeej muaj os, tsis yog nyob hauv ib pawg thiaj zoo xwb os, yeej tsis muaj ib pawg zoo li os. Tos yuav muab cov lus no los hais, nyob hauv txhua pawg yeej muaj qhov zoo qhov yog os. Nyob hauv txhua pawg yeej muaj qhov tsis zoo thiab qhov tsis yog. Ces tus Tswv kom kuv hais ces kuv muab hais no rau nej os. Es tej yam uas tsis yog ntawd mas yus thiaj paub xwb os, tsis muaj lwm tus paub os. Yus dag tau lwm tus, tiam sis mas yus dag tsis tau yus. Yog tias nej uas coj ncaj thiab coj yog thiab coj zoo ces nej tseem tuav tes dej num twg los nej tsis qaug zog na. Nej tsis qaug zog vim hais tias nws muaj tus Ntsuj Plig hluav taws nyob nrog nej ces nej tsis qaug zog. Nej tsis qaug zog thiab uas txhua yam nej ua ntawd ces yuav tawg paj txi txiv os, yuav loj hlob. Ho yog hais tias nej hnov hais tias nej muaj qhov qaug zog thiab no ces kuv hais rau nej tias nej muaj ib tug tswv, nej rov qab hais lus nrog nej tus tswv kom ntau li ntau tau. Nej txhob hais tias dej num ntau ntau hauv pawg ntseeg es nej tsis muaj caij los mus ua thov tus Tswv, kom nej siv nej lub sij hawm kom ntau li ntau tau nrog tus Tswv tham os. Es nej mam cia nws coj nej ua mas yeej yuav tsum tawg paj txi txiv tau xwb. Txawm hais tias nej pawg ntseeg ntawd coob los tsawg os, nej yuav muaj txoj kev uas thaj yeeb nyob nruab nrog hauv nej tus kheej os. Yog tias nej cov ua thawj uas coj ntawd na, nej muaj tus Ntsuj Plig hluav taws nyob hauv nej es nej muaj qhov kev thaj yeeb nyob hauv nej lub nruab nrog lawm ces nej coj nej pawg neeg nej yuav tsis hnov sab thiab yuav tsis nyuaj, thiab tus Ntsuj Plig hluav taws yuav nyob nrog nej nraim ces uas nej cov uas tuaj koom nej ntawd, nej yuav pub tau qhov nej muaj uas nyob hauv nej ntawd rau lawv os. Ces yog nej muaj kev kaj siab ces cov tuaj ntawd lawv yuav tau, nej muab ces lawv yuav tau qhov kev kaj siab os, qhov tseeb tseeb os. Ho yog tias nej yeej tsis muaj nyob hauv nej ces nej yeej muab tsis tau rau lawv. Tseev nej txawj nthuav vaj lug kub os, tseev nej txawj hais os, tseev nej txawj muab piv rau tej yam nej mus kawm ntaub kawm ntawv es ntse ntse, nej ho muab mus piv li txog li tej xis kos loj neeg khoob khuab neeg lub paj hlwb coj los coj los nws yuav tsis ua tau hauj lwm ntau pes tsawg rau nej os. Thaum lawv hnov tam sim ntawd uas nej hais ces zoo nkaus li ua tau thiab os, nyias rov mus nyias tsev tas ces qhov ntawd ploj thiab yaj tas os. Ces tus Tswv kom kuv hais rau nej hais tias kom ua yam uas kev thaj yeeb nyob nruab nrog ntawd mas nej cov thawj coj yuav tsum nrhiav kom tau no, yuav tsum siv lub sij hawm los txhos caug ntawm nej vaj nej tsev los xij, qhov twg los xij, nej yuav tsum xyaum nyob twj ywm mloog thiab thov kom tau tus Ntsuj Plig hluav taws los rau nej, mas nej thiaj muaj txoj kev thoob tsib no nyob hauv nej tus kheej lawm. Thaum nej muaj lawm ces nej thiaj muab tau rau nej pawg ntseeg no. Kom nej nco ntsoov hais tias nej pawg ntseeg tsis yog nej pawg ntseeg no na. Kom nej pawg ntseeg yuav ua tau Tswv Yexus pawg no ces nej yuav tsum muaj tus Ntsuj Plig hluav taws. Nej yuav tsum muaj tus Ntsuj Plig hluav taws nyob hauv nej ces pawg ntseeg ntawd thiaj li yuav yog Tswv Yexus pawg ntseeg a. Ces pawg ntseeg uas yog Tswv Yexus pawg ces muaj txoj kev hlub os, muaj txoj kev hlub, muaj txoj kev hlub tseeb os nyob hauv os. Muaj txoj kev hlub tseeb ces yuav tawg paj yuav txi txiv zuj zus os. Ho yog hais tias nej cov coj nej tsis muaj tus Ntsuj Plig hluav taws nyob hauv nej, txoj kev thaj yeeb nej twb tsis muaj txaus rau nej thiab nej tus poj niam lossis nej tsev neeg na, ces uas nej yuav muab qhov twg tau rau lwm tus tsis tau, vim tias yog nej twb tsis muaj rau nej ces yus yeej muab tsis tau qhov yus tsis muaj rau tus ntawm yus xub ntiag os. Txawm yog hais li nyiaj txiag raws li hais li tias dab tsi xij nyob phab li es neeg ntiaj teb no na yom, ces yuav kom yus muab tau ces yuav tsum muaj. Yog tias koj muaj ces koj thiaj muab tau rau lwm tus. Qhov ntawd mas yog qhov tseeb qhov tiag mas tus Tswv nws yeej pub kom tias nws yeej muaj lub hwj huam loj, nws yeej muaj qhov ntawd. Nws muab nws lub meej mom tso plhuav rau peb hais tias yog tias peb coj nws cov lus qhia yom, peb coj nws cov lus qhia peb ua li nws hais na, ces peb thov dab tsi los ntawm nws lub npe, Leej Txiv yeej yuav muab rau peb no. Tej lus no yog lus tseeb lus tiag os. Yog ib co lus tseeb ib co lus tiag os. Ho yog tias peb yeej tsis coj nws cov lus nws qhia peb ntawd tau nyob hauv peb lub neej, ho tsuas peb lam hais, peb lam hais tau peb ua tsis tau, peb lam hais tau peb coj tsis tau ces txawm tus Tswv cov lus muaj txoj sia nyob hauv uas phau Vaj Lug Kub ntawd na, nws yog ib co lus muaj txoj sia os. Tiam sis thaum peb hais ces peb tsuas hais nrov uas peb hnov ntawm peb lub pob ntseg thiab cov neeg nyob ncig peb ntawd hnov qhov peb hais xwb os. Tiam sis thaum peb hais tas yuav tsis muaj txoj sia vim hais tias peb twb tsis muaj tus Ntsuj Plig hluav taws, peb twb tsis muaj qhov uas zoo li nej ib lub tshuab nej yuav siv xwb mas. Yeej muaj lub prise, yeej muaj lub qhov fais fab tiam sis mas peb yeej tsis ntsia na. Peb yeej tsis ntsia lub prise rau lub qhov fais fab no ces yog peb tsis ntsia, tus kheej no tsis muaj qhov es cog ntsia kiag rau tus Tswv es kom tus Ntsuj Plig nyob tuaj nyob hauv peb mas zoo li hais tias txoj hlua fais fab uas tus Tswv yeej muab peb ntxig kiag muaj fais fab hauv peb mas, muaj tus Ntsuj Plig hluav taws khiav tau hauv peb mas. Ces zoo li nej tej twj uas nej siv yog ntxig muaj fais fab ces yeej siv tau, tseem yog lub twj dab tsi los yeej ua tau hauj lwm. Ces peb txhua tus neeg ces zoo ib yam li ntawd na. Es qhov kuv hais no nej txhob xav hais tias cov tau Vaj Ntsuj Plig ntawd tsis yog yuav tas tus no na. Kuv qhia meej meej rau nej tias tus Tswv nws los tuag saum ntoo cuam mas kom peb muaj li Fab Kis hais posibilidad txais tau Vaj Ntsuj Plig txhua tus no na, ntshe yog peb yog tus tsis kam txais xwb no na. Yog tias koj tsis kam ces koj tsis txiav txim siab, koj tsis nrhiav ces, koj tsis nrhiav ces koj yeej tsis tau na. Koj tsis khob ces yeej tsis qhib li Tswv Yexus hais os. Ces sawv daws yuav tsum rov qab xyuas los mus, xyuas los mus txog tej no tib si os. Txawm hais tias nej yuav ua ib pab ib pawg coob npaum li cas los yog nyob nej pab nej pawg es yeej tsis muaj, tsis tau Vaj Ntsuj Plig li ces tej zaum nej yuav yog ib lo lus uas zoo li tias, lus Hmoob tias tej zaum yuav yog ib lo lus tias yus rov qab dag yus tus kheej, yus rov qab dag yus tus kheej thiab. Yus tseem coj tau ib pab es qhia kom lawv rov dag lawv tus kheej a, dag lawv tus kheej a. Sawv daws siv siv zog ua rooj txhawb siab los sawv daws tsis siab pes tsawg tuaj. Sawv daws ua lub rooj txhawb zog los sawv daws lub zog nws tsuas nyob tib pliag thaum lub caij ua ntawd xwb os. Nyias rov mus nyias vaj nyias tsev ces rov zoo li qub, tsis hloov qhov twg tuaj. Yog neeg lub peev xwm xwb ces kuv hais meej meej hais tias tsis muaj ib tug yuav ua tau na, yuav ua tau yuav coj tau Tswv Yexus cov lus na. Cov lus yuav yeej nyob tsis tau hauv peb lub plawv na, yeej yuav tsis nrhau cag nyob hauv peb lub plawv na. Es kuv thov nqua hu nej txhua leej txhua tus hais tias paub Tswv Yexus, paub Tswv Yexus no ces nej txhos caug, nej lees nej lub txim, nej lub sij hawm uas tej zaum yam zoo nej yeej ua qhov puav thiab tiam sis mas tej zaum tej kev zoo tseem tseem ceeb peb tsis nco qab ua peb yuav tau lees peb lub txim tias tej yam kev zoo tsim nyog peb ua peb tsis tau ua ntawd yog lub txim txhaum peb tau lees thiab. Tej yam uas tsis tsim nyog peb yuav nyob mloog tus Tswv thiab thov tus Tswv es peb tsis siv lub sij hawm los mus ua mloog tus Tswv thiab thov tus Tswv ntawd na, es peb niam rau rau siab ua peb tes dej num li phab nqaij tawv no yom, txoj sia qhi rau pawg ntseeg los li ub li no tiam sis peb tsis pub peb lub sij hawm nrog tus Tswv tham thiab siv lub sij hawm los nrog tus Tswv sib txuas lus, ces peb yeej yuav qaug zog li os. Yog tias yus pawg ntseeg me ces yus teeb meem me os, yog yus pawg ntseeg loj ces yus teeb meem loj. Ces kuv hais, tus Tswv kom kuv hais rau sawv daws hais tias kom sawv daws nco ntsoov.